Hello guys, welcome to my vlog. Tini ang phurungo basa hai, jeha ok sai se diya kha, miya thakun chai diha tamo tei hai sida. Ok, jeha khikhe plengma, nalchai tha. Tamo tai miya ni je bual achai de hana tamo tei ha. Ok, ekdom kharap. Hai thumani khak ke sebi phai ye sida. Khi khoi sida. Nalcha ha sida. Poriba. Kena. Phurung hala dere mulai bosong masa. Mulai bosok mota moti kha ha ani. Yang tia, sumrai bosok bo mota moti ha, age je oiha first phunukmani. Tar oiha ma nainai ha, habai ang ani gadra. Bosok sasoi masa nai. Abar i muna mulai na bosok sasok khai sagai dusa phikhai marai hanai. Direct yang bo tongo bosok, emon kolom rok. Birat hwnkhlakjak, hwnkhlakjak, hwnkhlakjak. Bathai dui madai madan madai majak ya. Ya bosok lai mota moti thik khlai kaha. Masang sarok khlaiwi. Ang irini kusama khonai ha. Bosok moto bai ha phalai. Tabok tamo khlainai nwng tabok? Eh? Latrine thai tar tar phaidi phili. O phina. Sit phina phina nai, o khaijak. Guys, tabok ang aro phina ha, aro song tong mela. Ito tabok chakap khaijak gihani khola dra. Mai phina ha nang mani. Mai la already mane nai tisajak, bosta dagai. Ala si mai na to phan bai habo bo sumdui songna tama dai ona. Mai ekto kisi sai tongha ta sakap ani ira. Nai di. Au, au, bai, bai. Emon sakap bai. Phan hini ang rikhai tonjak sakap rok. Laphai mi ho, bepari ni samani se, bepari himba. Sakap bepari himba, bo laphai ni hini saka, laphai ni himba se. Ani tau khola dre ek bai tongha. Bini bai ang hama, si chakam no taratari homa halai khe gamung nai hinwi ang wansoi tongmani phile. Bok to laphai miha sai tongha, khamo kuluk ya, kuluk ya, kuluk ya hinwi sai tongha. Ang je phung khlai mani bokno, phai miha hinwi sai tongha. Aste, aste, i drok lai na. Iro tong thai. Ha tama kuthai bono, nang bono. Mai khuklai bo, barasi bo kai thangla bo nini. Tama han thai khe thai thangla. Boro nang boro, boro ton thai bono. Niro ton ni phile. Iro ton khaidi phile bono, kola kola khaidi ba bono nang tama. O, mukhlai lukhai thai di babo. Tahalai, kalai har ase. Lukhai jak ha, bo tama boni ni, tama samla bo, bejo samung di sa boni ni. Ano no hanjak bono, khlai yak bai phat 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 khaidi. Nai di, nung bono khaini lai, e khlai kolha, kolha, kolha khlai phai, khlai khaidi. I moso, moso, buslim le abo moso, ao sara hamle ba. Moso sara la to boni ni, tongnai di ba, lukhai la bo ses oi thanai, ses. Lai, mobo waisa bai thanai. Bokong sudas bujiha, nang bono ekto nayani ni rwngo, sini ni rwngo mani. Chwng tabok nongni khajak, nongni khai tabok rasta phaijak, tabok thanai, ni kra rokni tiya thanai tabok. Tini to phinda samung nai tongo, singta hinjali chwng tabok sokphaijak re, ani kra rokni nogo. Bo muitok gruso do na goda do labasai? Muitok goda? Wow, mikhan ekdom poriskar khlai songjak. To, mana halai ang khonai sa sainai. Mahalai mulai bwswk khe bachaini songjak. Ekdom poriskar songjak mo bai sida, koloksa koloksa khlai. Ang mui phunui sagana tongrani nwng sira suwai, tete sana bamai. Tao nwk sani twisu? Hai? Nwng sani twisu hwna? Sani suwalai phaidi re, phai sa phaidi phana sak. Thao, thao, poriskar. Guys, tabok lang kara rong khe phaiwi tokmaha radi, radi, radi hinwi tongha. Bini bai tokmaha rai onjak tabok ire. Mobile no chwng tini lunch khlainai. Tabok lai finally soi palaiwi tabok chani jolai tongo ang. Desi tok bwkhan. Ano kara rok emon khe hamjak. Desi tok bo ha radi hinwi se tabok song palaiwi chai tongo ang. Guys, chwng tabuk thangnai, nogo thangnai do. Salba thaha. Banai ba manjak banai, banai, banai. Tere khole, khole, tang, tang, tang. Au, aha. Ani mo wairokni bwsajla, mo. Kaham khlai phunuk maliya ang. Bo camera thorok se kani lasi ja pho. Ani kara rokni nogrok, ani kara rokno karasuk rokno phunuk maliya nokno. Guys, horni mui swnamwi tongo ang tabuk. Ang tabuk kara rok tei thang phaimani je mui swnamo. Bok ani kara rok, karasuk rok, ani je wai rok, ani bwsai rok bok ekdom ani camera dore kani lasi ja pho. Bini bai ang bokno radiya. Ta video isukno. Thank you for watching.